bumi sanang padi manjadi. Ya kan? Taranak bakambang biak. Ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Ha. Kaum muslimin, mudah-mudahan jamaah Masjid Nurul Falah, ya, diberi oleh Allah kesehatan lahir batin. Kemudian nanti dimasukkan ke dalam surga. Saya dengar tadi dari Tony bahwa ibu-ibu menyediakan makan. Nan ambo yo tangah ari makan tadi. Di mangaji ko ndak lamo-lamo doh, paruik ambo lah lapa. Lai sehat se ibu-ibu, bapak-bapak? Yang saya hormati Ananda Ketua Masjid atau Ketua Kemakmuran Masjid. Kemudian dan seluruh orang-orang yang selangkah sepijak dengan beliau mengurus rumah Allah ini. Pertama, mudah-mudahan dimudahkan segala urusannya. Kedua, disehatkan mental dan fisiknya. Dan dijauhkan dia dari penyakit zahir dan penyakit batin. Kemudian yang saya hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan baurek cakam ka tanah, babatang cupak jo gantang, badaun rimbun jo adaik, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, tawu di paneh ka malatuik, arif di rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tawu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapakan barunyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun taimba lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan manyadiokan makanan ko diagiah pahalo balipek gando dek Allah. Nan tak balaki, dapek laki. Ya kan? Nan sakik buliah sehat. Ado ondeh-ondeh, Bu? Ado. Itu sabananyo ondeh-ondeh tu gadang pahalonyo di ibu. Kan bantuaknyo ketek tu nyo. Ado nan ka ambo tanyoan ciek. Ma nan gaek ondeh-ondeh jo lamang? Ado nan tahu? Ambo se magiah tahu yo. Buliah ado lo bahan takok-taki di ibu ciek. Tuo ondeh-ondeh nyo lah bauban. Lamang lah gadang babaduang jo. Tu bapak-bapak ibu-ibu. Ya kan? Ya kan? Yang kami hormati lagi anak-anak muda kami yang kreatif, ya. Ketua masjid juga anak muda, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang. Kami yang tua-tua ini, nak, ndak lamo lagi. Bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Dulu kutiko mudo barabuik mambuek rumah batingkek, kini lutuik lah sakik, ndak talok ka ateh lah. Jadi, nan mudo-mudo kini kok ingin banyak kamar, gadangan se ruangan di bawah. Jan batingkek rumah lai. Iya kan? Ha. Lutuik sakik, salat se di ateh kurisi. Ini bapak, tu sabagian awak kalau lah gaek, baa ka naiak ka rumah batingkek. Jin se lalok di ateh lai. Nah, ini dia. Ah, maka pengganti kami generasi muda ini, latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, lah mati inyiak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Inilah harapan kami, tertumpang penuh harapan sekali, agar yang muda-muda ini rajin belajar, rajin bertanya, rajin menyimak, dan jauhi yang dilarang Allah, narkoba, minuman keras, pergaulan bebas, LGBT, panak jawi. Ha, itu bahaso awaknyo, Pak. LGBT kecek urang kini, urang lamo manyabuik panak jawi. Ado lo istilah barunyo, sodomi. Itu berasal dari kata-kata sodomi itu, kota tempat tinggal umat Nabi Lut dulu namanya kota Sodom, dihancurkan oleh Allah karena LGBT. Maka sampai sekarang orang yang melakukan praktek seks yang seperti itu disebut LGBT. Ha, mudah-mudahan orang-orang yang telah terlanjur itu, kalau dia orang Islam, mudah-mudahan dia tobat kembali. Kalau dia orang kafir, mudah-mudahan disiksa oleh Allah. Amin. Ya Rabbal. Jadi, judul kajian kita pada malam ini, Islam itu damai. Maka jangan berselisih dan bermusuhan. Benarkah begitu? Benar, Pak. Jadi, amatlah salah orang yang tak mau belajar, sudah terlanjur mereka mengatakan Islam itu teroris. Jangan diserahkan anak ke pesantren, di sana merakit bom. Isu yang seperti ini bagi orang Islam yang tidak mendalami Islam, terpengaruh. Jan lo sekolah lo anak ke pesantren lai. Urang marakik bom sinan. Islam tu teroris. Akhirnya takut sebagian orang Islam menyerahkan anak ke pesantren untuk sekolah. Ah, ini bahayanya kaum muslimin, isu-isu dari orang kafir yang tidak benar. Ya. Coba kita lihat ayat. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu Rasul Allah. Kedatangannya apa? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bukan untuk manusia saja, bagi seluruh alam. Yang dikatakan alam apa? Selain dari Allah. Iya kan? Untuk malaikat, kedatangan Nabi Muhammad itu rahmatan lil alamin. Bagi kita manusia, rahmatan lil alamin. Bagi jin Islam, rahmatan lil alamin. Bagi alam semesta semua. Nah, beliau itu Rasulullah. Kedatangannya rahmatan lil alamin. Di mana letaknya Islam itu menabur permusuhan? Islam itu damai. Ya kan? Apa tandanya? "Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar." Orang yang beserta Nabi Muhammad itu orang yang tegas terhadap orang engkar. Urang engkar tu, Pak, bausahonyo maubah-ubah agamo. Tapi Islamnyo nyo pakai jo, tapi nyo sambuang jo Nusantara. Ado apak-apak nan hadir ko nan lah jadi Islam Nusantara? Kalau ado, mati se lah lai. Ya kan? Supayo jan banyak nan doso. Ndak ada itu. Kalau ingin agama Nusantara, jangan pakai Islam. Ya kan? Islam itu tetap datangnya nabi-nabinya dari Timur Tengah. Dan kita mengikuti Islam bukan mengikuti Arab. Kebetulan Nabi itu sajak dari Nabi Adam sekitar Timur Tengah. Ndak ado Nabi itu dari buluah Cina. Ndak ado dari Taratak Buluah. Ndak ado dari Rantau Barangin. Ndak ado dari Kuntu Lipek Kain. Ndak ado. Nabi itu sekitar Timur Tengah. Dan malah Nabi itu ketika disuruh hijrah oleh Allah, tu banyak tempat hijrahnya ke Palestina. Nabi Ibrahim hijrah ke Palestina. Nabi Musa hijrah ke Palestina. Ya kan? Nabi Muhammad saja yang hijrah ke Madinatul Munawwarah. Jadi, asyidda itu, Pak, bukan keras untuk memojokkan orang beragama lain, tidak. Apa yang dimaksud asyidda itu? Misalnya, bapak-bapak, ibu-ibu, kita diajak. Katanya sekarang karena kita itu memuliakan agama lain. Ya, agama lain itu kita muliakan. Karena agama itu benar, ya kan? Di dalam pendapat pemeluknya. Itu kita akui itu. Tapi Islam membenarkan agama lain untuk dia, itu ndak mungkin. Sudah dibatasi oleh ayat, "Lakum dinukum waliyadin." Ah, ini yang disebut asyidda. Ya. Kalau ada orang, bapak-bapak, mengatakan istilah kafir dalam Islam itu sangat kasar, tidak, Pak. Kafir itu artinya tertutup, Pak. Jadi orang kafir, orang tertutup hatinya. Kemudian dipinjam oleh orang main bola untuk menjaga gawang di belakang agar tidak dijebol terus oleh bola. Orang yang menjaga itu namanya kiper. Itu juga hurufnya. Kafir, kiper. Kalau apak pai umrah, jan baserak-serak kain di jalan, dimasuakan ka kofor. Tas yang tertutup kofor itu. Ya kan? Nah. Supaya dijaga di belakang gawang, ya kan? Itu yang menjaganya namanya kiper. Jangan bola itu masuk. Ya kan? Sebenarnya kata-kata non-muslim, Pak, lebih kasar dari kafir. Kan urang tu ingin minta sabuik sajolah non-muslim, jan disabuik jo kafir. Di Minang memang nyo tuka jo i, Pak, ndak r lakangnyo tu. Kafir tu kapie, galadir, galadie, kikir, kikie. Lai tahu ibu-ibu kikie? Nan dipakai urang tukang tu, ah. Ado basi bulek sapanjang ko, ah. Nyo kasek, urang lain nyo gosoh abih-abih, nan inyo jan usak. Ah, tu kikie. Ya kan? Ah, ini, Bapak. Ah, tu kikie. Jadi, dalam iduik jan ditiru sifat kikie. Ah, coba kita terjemahkan. Non-muslim itu apa? Islam itu apa? Selamat. Kalau non-muslim, tidak selamat. Lebih kasar itu lagi. Ya kan? Kalau kafir itu tertutup, tidak kasar. Akok ka maubahnyo ndak mungkin. Misalnyo ambo jadi imam Isya tadi. "Qul ya ayyuhan non-muslim," kecek. Tu apak elo ambo ka lakang. Ko ustaz kalera ko mah. Ayatknyo baco. Iya kan? Nah, ndak bisa diubah itu. "Qul ya ayyuhal kafirun." Bapak-bapak, kalau kito para jamaah yang ingin membangga, ya, yang mengusir penjajah di Indonesia ini, Pak, orang Islam, bukan orang kafir. Itu para ulama dan santri dan tentara yang taat berjuang. Ya kan? Ini bapak-bapak itu. Sehingga ulama itu bersemangat, ya kan? Dan tentaranya. Apa kaum muslimin kata-kata sandinya? Ya kan? Lieklah video-video lamo. Nan tak bawarna tu, ha? Itu ada Jenderal Sudirman segala macam. Itu dengan pekikan Allahu Akbar, senjatanya bambu runciang. Lari jo Belando dinyo, Pak. Iya kan? Tingga duriannyo sajo. Ha, ini. Ha, ini bapak-bapak. Ha, ini sajo. Nyo jajah lo awak dek bangsa Asia, namonyo Japang, Pak. Itu lebih kejam lagi. 3,5 tahun kita dijajah Jepang itu, bareh ilang, gulo ilang, kopi ilang, kain ilang. Urang mati maso Japang tu, bapak-bapak, dikapani jo lapiak pandan. Coba bayangkan itu. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau, samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak, Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama jo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan. Kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Tu carito urang gaek-gaek, Pak. Ndak ka mungkin nyo baduto. Kalau ambo alun basuo tu. Ambo lahia taun 52, ndak basuo jo Japang. Iya kan? Ketika itu kalau orang olahraga, bapak-bapak, itu bukan senam namanya, taiso. Tu bahaso Japang. Iya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, maka orang kita tidak putus asa mengusir Jepang. Ado ayah Buya Hamka, sia namo beliau? Doktor Abdul Karim Amarullah. Itulah urang nan mulai mamakai jas di Minang, Pak. Sabab urang lain manyangko salamo ko jas tu pakaian urang kapie, sarawa pintalon ko pakaian urang kapie, mangko urang bakodek sataruih sarupo urang basunaik panjang, Pak. Ya kan? Nah. A sia nan mulai basarawa pintalon tu adolah ayah Buya Hamka dan mamakai jas. Ya kan? Saat itu, kaum muslimin, maka hilanglah kebiasaan mengatakan pakaian ini pakaian orang kafir. Sebenarnya dalam Islam ini, Pak, pakaian itu yang menutup aurat. Itu saja. Modelnya terserah. Lah tatutuik aurat lah tu. Labiah-labiah padusi, longgar. Longgar pakaian itu, ndak membentuk badan. Ha. Jadi, ayah Buya Hamka ko, Pak, nyo tagakan di bawah jam gadang tu di Jepang, nyo suruah kerek ka matoari. Ndak amuah Buya Hamka ko tu. Ayah Buya Hamka ko. Nyo pakuak jo samurai, ya kan? Para jemaah, antah baa kutiko tu, Allah manyalamaikkan baliau, patah samurai tu. Takajuik Japang ko, ko urang wa kini. Ya kan? Ha. Akhirnya tanggal 14 Agus, Jepang itu dibom oleh sekutu dengan izin PBB karena telah keterlaluan. Nah, iya kan? Para jamaah kaum muslimin, sasudah tu nyo agiahan se sanjatonyo ka urang awak lai. Nyo lah tahu rajonyo lah manyerah. Iya kan? Sudah tu, nan mamakuak ayah Buya Hamka tu nyo pai ka Maninjau, nyo cari, pi ndak basuo doh, nyo ka minta maaf. Tatap nyo di muko rumah tu mambaco jo bahaso inyo, "Arigatou gozaimasu, masta." Ya kan? Tu bahaso Japang. Ah, kalau di urang awak nan tak mangarati, si ari gali gato, gata-gata bana. Japang. Sudah tu ndak ado Japang di Bukittinggi lai, Pak. Tingga lubang tu sajo. Kok ndak picayo, Pak, pailah ka ngarai. Jo sendal-sendalnyo tingga. Namonyo sendal Japang. Siko ado jo nampak tingga. Ah, tu. Jadi yang berjuang kaum muslimin merdekanya Indonesia ini adalah orang-orang Islam yang mayoritas. Sehingga disusun dasar negara namanya Pancasila. Pancasila itu apa yang pertama? Ketuhanan yang Maha Esa. Iya kan? Ado urang galadia ka nyo tuka jo Eka Sila. Iya kan? Lah rancak dasarnyo masa itu. Nah, jadi Islam itu, Pak, penegak kebenaran, perdamaian, tegas. Tegas itu apa? Ndak mengikuti acara keagamaan orang lain, itu yang tegas. Kalau bakarajo samo mambangun nagari, cu itu, Pak. Saiyo, sakato, sakacak, sagamak, saayun, sapakuak, sapiliah, satariak, Pak. Bergandengan tangan kita memajukan negeri ini. Tapi kalau menyatukan akidah tu ndak bisa. Lakum dinukum waliyadin. Jadi kalau ada bapak yang berteman atau mitra kerja orang yang tidak Islam, jalehan ka inyo. Lebih kasar istilah non muslim lagi dari kafir. Jadi Islam itu tidak kasar sebenarnya. Halus. Kaum muslimin, jangan diperbanyak perbedaan, perselisihan. Tingkatkanlah persatuan. Ah, nan kecek ayat nan kito baco surah Al-Fath ayat 29 tadi, "Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Jadi sesama Islam, orang Islam itu berkasih sayang, bukan bermusuhan. Ya kan? Ah, tapi kadang-kadang prakteknyo di awak, Pak, tasingguang saketek sajo lidahnyo, indak babunyi lah 10 kali rayo haji. Sambayang ka musajik itu jo, nan surang duduak sabalah kini, duduak sabalah kini. Ka batamu di tampek baduduak, buang muko tu. Ah, gunonyo sambayang tu, baranti se lah salat lai. Memutuskan silaturahim. Jadi Islam itu agama damai, bukan agama permusuhan. Ndak maadu runciang awak tu. Salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan, tu biaso. Tapi kita habiskan dengan maaf. Ada contoh yang paling tepat bagi Nabi. Apa? "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Hendaklah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Menurut ibu-ibu, tangan ambo ko lah bara umuanyo? Samo jo umua badan, 71 tahun. Karano nyo ndak sepotong-sepotong kalua ko tu. Samo lahia. Ya kan? Badan awak ko jo kaki jo tangan awak. Sudah 71 tahun, setahu saya, ndak pernah dia berkelahi. Nah. Iko jam nan ambo pakai ko, ko dibalian urang, dek urang Minang nan maundang ambo ka Lampuang. Nah, namonyo Alexander Christie. Itu jam ko. Agak maha jo balinyo kecek urang ko. Ambo dek diagiah urang, ndak tahu ambo tu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, nan mamakaian jam ko tadi ka tangan kida ko sia? Tangan suok, Pak. Kalau agak bakabuik nyo baitu saketek lah. Pakaian. Cincin baitu jo. Lai adonyo maraso ndak enak, ndak sanang, sagalo macam? Indak. Oi tangan kiri, pakailah jam tangan jo cincin ko, waang mawai nan kumuah sataruih. Tapi giliran konsumsi nan ibu sadiokan kini tu, itu tangan kanan tu. Indak bingik lah tangan kida tu. Nah. Kalau sakik tangan kida, tanpa minta tolong, nyo uruik se di tangan suok. Ndak ado minta tolong nyo tu. Nyo mangangkang jo ang, tolong lah uruik sakik dek nah. Langsuang se nyo tolong. Nah. Kalau malangkah ndak pernah barabuik. Ndak pernah tangan kito ko barabuik doh, Pak. Kalau kaki suok malangkah, maju tangan nan kida. Kaki kida malangkah, maju tangan nan suok. Ha. Ado ndak ibu mancaliak urang bajalan itu tangan? Berlomba? Gak ada. Nah, itulah. Jadi, kalau ada bapak yang dari PKS, ada yang dari PAN, ada yang dari Demokrat, ada yang dari Nasdem, ya kan? Ada yang dari P3, kan partai awak balain tu. Jan kita gontok-gontokkan, cualu kincia. Lamo bareh jadi padi deh. Padi jadi bareh. Dulu panumbuak padi ko alun ado rice milling tu lah. Dulu namonyo kincia, diputa jo aia tu. Lah sapakan padi sinan, paiak ka sinan. Alah jadi bareh, Pak, alun. Kenapa sampai begitu, Pak? Karano alu kincia tu ndak pernah bersatu. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Bunyi kareh tu, kudungkang. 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 Adek ciek ka ateh, ciek ka bawah tu lamo padi jadi bareh. Ha. Jadi hiduplah kita seperti dua tangan. Wala takun kal ainain, jangan seperti dua mata. Mato ko ndak toleransi ka doh, Pak. Kacomato nan dipakai samo gadang kaconyo suok kida. Ado kacomato nan kaconyo gadang sabalah? Ndak ado. Samo gadang. Iya kan? Masuak nyamuak ka mato suok, lai nyo tolong di mato kida? Mangangak jo lah, antah kao lah. Padohal nan mambatasi iduang sajo. Iduang sajo mambatehnyo, Pak. Tapi ndak amuah nyo manolong sudaronyo. Ah, tangan ko juo. Nyo ambiak tisu nan lunak tu di tangan, ah, jo baituan. Kalau mangantuak, mato suok, lai ado toleransi mato kida untuak bajago-jago. Iyo kan? Ado lalok, yo, lai amuah mato kida tu. Cubo lalok ang, dek lalok lah. Ah, jangan kita seperti dua mata ini. Ya kan? Andaikan ada bapak-bapak, ibu-ibu yang mencalon untuk legislatif, ya, berbeda partai, itu sabananyo tujuan awak kan samo, untuk memajukan negeri tercinta. Ah, gunonyo awak bamusuhan? Saya yakin orang yang benar, Pak, ndak ingin dia negerinya ini mundur, ingin maju. Bagaimana rakyatnya sejahtera. Pasti itu, kalau orang itu takut kepada Allah. Tapi kalau ndak takuik kepada Allah, Pak, urang ko kok dapeknyo bajabatan, sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jelatang, nan cadiak manguliciak, nan pandie mambayia utang. Nah, itu nanti. Ya kan? Nah, itu dia. Andaknyo baa, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Bermacam-macam pendapat itu dengan mupakat musyawarah bisa satu tujuan. Apa itu? Indonesia makmur dan sejahtera. Nah, kalau diadu runciang, Pak, ayah ambo dulu bacurito. Dulu kan ado Partai Masyumi. Ya kan, tahun 50-an. Itulah pemenang, entah nomor 2, entah nomor 1 pemilu pertama itu. Ya kan? Nah, ada ketika itu masih dibolehkan partai PKI, ya kan? Partai Komunis Indonesia. Jadi, kaum muslimin, nan istrinyo partainyo Partai Masyumi, lakinyo partai PKI. Ah, lakinyo ko dek acok rapek-rapek partai, ndak ado pulang-pulang, ndak bagi balanjo urang rumah. Ya kan? Ah, kemudian pulang suaminyo. Ya kan? Nyo singkok tuduang saji. Kiro rumpuik sinan nan ado. Ndak ado nasi, ndak ado samba. Baa mangko rumpuik ko basiang dek Uda? Itu nan dapek dek palu aritnyo, ceh. Nah. Nan kecek bininyo. Ya kan? Ah, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, hari malam. Ya kan? Kemudian dulu kan alun masuak listrik lai, tahun-tahun itu tu. "Tolong salai lampu dak," nan kecek bininyo. Ya kan? "Tarangilah jo bintang bulan tu," ceh. Partai Masyumi itu kan dulu bintang bulan. Ai ko kalau kito adu runciang samo-samo partai, suami jo istri se ndak jadi bahagia dak. Jadi kita beda partai, satu tujuan, ya kan? Untuk menjadikan Indonesia ini lebih maju. Kalau ado adiak-adiak ambo, ya, kalau ambo, bapak-bapak, ko lah balayia talampau musim namo. Ado jo kawan maajak, ya kan, untuak masuak partai kini ko, Partai Umat. Ambo lah gaek, kecek, ambo lah 71, cek. Nah, tu ambo pikian, Pak, rancak jadi ustad ko lai. Baa mangko rancak jadi ustad? Baliho urang se mambuek nyo, nyo pasang tiok suduik. Ndak ado ambo mambayia tu. Foto se nyo kirim nyo HP. Tapi kalau calon legislatif, inyo mamokok inyo, Pak. Mamasang, mambayia, mancetak foto tu. Iya kan? Hanyo latak ni urang di bawah batang bacang lah, kanai gatah sajo. Iya kan? Ini kaum muslimin. Kanai gatah. Iya kan? Ah, tu galak lo di foto tu. Siang malam galak, hari paneh galak, hari ujan galak. Iya kan? Ndak itu. Ambo baserak-serak baliho ambo, Pak, ndak ado ambo mamokok. Ya kan? Iko ka TV lo nyo masuakan urang. Ya Allah, ya Tuhan. Ya kan? Nah, ini. Ya kan? Cuma jadi ustad ko, Pak, ndak ado nan kayo. Namonyo se ustad. Lai tahu ibu arti ustad? Ustad, untuang sayuik tapi dapek. Ndak ado doh, Pak, honor diagiah urang ko bak kecek pangurusnyo. Iya kan? Ndak ado nan standar. Bara takana dinyo. Kan? Aduh. Itulah mungkin takdir Allah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, jadi tetaplah kita damai, ya kan? Kita berpolitik boleh. Sebab apa? Dalam Islam juga disuruh berpolitik itu. Nabi Muhammad menyusun strategi perjuangan di Madinah itu, sehingga akhirnya kafir Quraisy yang tiap hari, tiap waktu ingin menyerang orang Islam, akhirnya ketika Nabi pergi haji ke Mekah itu, haji wada, ya kan, ndak ado nan malawan kafir Quraisy tu lai, Pak. Karena apa? Ya kan? Jadi adinda yang mempunyai kompetensi, ya kan, Islam, silakan berpolitik. Ndak apa-apa. Kalau urang Islam ndak amuah sato bapolitik, awaknyo utak-atik dek urang, Pak. Jadi ambo agiah semangat nan mudo-mudo. Kalau nan gaek, bialah mangasuah cucu sajo lah. Ya kan, MC namonyo dek urang kini. Mangasuah cucu. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, asa sudah kito sarupo duo tangan, contoh alamnyo ciek lai, garagaji. Di kampuang ambo di Baso arik namonyo. Di Kamang. Ado urang Kamang? Di Biaro, Pak? Arik jo. Arik. Arik tu, Pak, matonyo tempang. Indak luruih doh. Ciek ka suok, ciek ka kida. Caliaklah mato arik. Tapi dek nyo basamo-samo, nyo bakasiah sayang, nyo saiyo sakato, pulang pai nyo mambawa kaputusan. Ndak ado kayu nan kareh dek nyo. Kecek apak ado nyo seminar ka Jakarta kan? Ado, ndak, Pak. Lansuang sajo bakarajo. Pulang baliak nyo mambawa kaputusan. Karano nyo basamo-samo. Ya kan? Nah, ado contoh ciek lai, lidi. Lidi kan aluih. Tapi kalau dikabeknyo, bah, bisa jadi sapu. Kok ciek lidi se paliang-paliang tusuak sate, Pak. Sate abih awak campak. Caliaklah. Ya kan? Nah, untuak tusuak sate, sorry, lidi ciek. Ha, kalau lah abih sate, awak campak urang. Jadi, tetaplah kita bersatu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Kemudian, orang yang cinta damai, tidak bermusuhan itu selalu membina persaudaraan. Bagaimana dia? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, tarahum rukka'an sujjada. Dia setiap hari ini terlihat ruku dan sujud. Jadi, orang yang bisa damai itu dalam hidupnya, Pak, orang yang menyembah Allah. Karena apa? Salat itu banyak fungsinya. Pertama, kaum muslimin, di dalam salat itu fungsinya, bapak-bapak, misalnyo awak baimam, bajamaah, salah imam tu, buliah ndak ditegur dek makmum belakang? Buliah. Ya kan? Ah, ini tandanya persaudaraan, ndak mutlak imam tu batua taruih. Adonyo salah, buliah makmum mambatuakan. Atu mangko jarak imam jo makmum tu, Pak, ndak panjang, ndak buliah panjang-panjang. Ndak taranga bacaannyo di muko. Ya kan? Ah, urang Minang manatapkan imam tu didahuluan salangkah, ditinggian sarantiang. Kalau tigo langkah ndak takaja doh, Pak. Ditinggian sarantiang, kalau ampek rantiang, ndak tapanjek dek awak. Nah, imam tu apo? Pemimpin. Imam kalau salah maco ayat, dapek dek awak lakang, ditunjuakan. Tapi kalau imam takantuik, jan apak dia yo, nyo lah takantuik, taranga dek apak ka balakang. Badikia ikuanyo tu. Iya kan? Tu. Ah, indak jo nyo baranti tu, elok ka balakang. Iya. Sabab imam ndak bauduak lai, ndak suci lai, ndak buliah jadi imam. Ah, begitu dalam Islam itu indahnya. Jadi, kalau ada orang mengatakan Islam teroris, tu inyo ndak mambaco apa itu Islam. tidak mempelajari. Islam itu ekstrim, ndak ada, Pak. Ndak ada Islam ekstrim. Ya kan? Islam itu menyuruh orang berbagi. Setiap disuruh orang Islam itu salat, di balakangnyo, bayarkan zakat, infakkan hartamu. Urang nan miskin manjadi tabantunyo. Maka orang tadi tidak jadi maling lagi, maka hidupnya akan damai. Itu nan ka kito cari. Labiah-labiah bapak-bapak, ibu-ibu, awak sudah dilatih di bulan Ramadan. Alah bara kali awak Ramadan ko salamo iduik. Jadi kita harus berubah kepada yang lebih baik. Nabi mengatakan begini, Pak, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya lebih baik dari hari kemarin, ibadahnya, persaudaraannya, ya kan? Itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Orang yang sama saja kualitas ibadahnya sekarang dengan yang lalu, fahuwa khasirun, tu urang rugi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Ada orang yang lebih jelek amalnya, ibadahnya dari masa yang lalu, fahuwa halikun. Itu orang celaka. Jadi ibadah-ibadah yang kita lakukan ini, Pak, biar di bulan puasa, biar di luar puasa, alamatnyo kama? Nah, kalau dipindah ka baso Minang, condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Jadi amal kita ini ke mana tujuannya? Agar kita sampai kepada derajat takwa. Salat hendaknya menyampaikan kita takwa. Zakat, infak, sedekah menyampaikan kita kepada takwa. Itu hendaknya. Kalau kita berinfak, bersedekah ria, itu ndak akan sampai kepada takwa. Ya kan? Kalau awak salat kutiko dipimpin imam, lai tenang, lai istiqamah, lai tumak. Kalau lah salat sunat, lah samo jo kalereang jatuah se. Kumari mandorek. Encik mato tu, mah itu se dalam salat. Ya kan? Ini salat tidak akan sampai kepada takwa. Ndak konsentrasi, ndak fokus, bahasa Islamnya ndak khusyuk. Sedangkan dalam surat Al-Mu'minun, "Qad aflahal mu'minun." Yang pertama itu apa? "Alladzina hum fi salatihim khashi'un." Apak-apak, ibu-ibu, sebahagian kutiko ari rayo nan barasa dari Padang, dari Pariaman, dari Bukittinggi, ado ndak nan pulang kampuang? Lai. Pernah ndak bajalan-jalan ari rayo tu ka Pantai Gondoriah, Piaman? Nah, ha, lai. Lai basuo dek apak urang mampasiawan baruak bacamin. Ha. Iya kan? Baruak dilatiah untuak bacamin, mamakai camin, kaco. Ha. Iya kan? Pandainyo, Pak. Ha. Tu nyo pindah lo ka tangan kidanyo. Ambo tanyoan ka urang tu, "Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin?" "Agak 4 taun alah, Pak." "Lai ado parubahan?" "Ndak ado doh." Ndak ado parubahan. Andaknyo baruak tu lah nyo caliak bantuaknyo dalam kaco, kan nampak tu. Anyo pai ka tukang jaik sudah tu, andak lai. Ka tailor. "Ah, ka baruak ko ka maukua baju mah dah, jo sarawa." Bab itu, lah salamo ko ambo mamanjek karambia, satinggi itu karambia nan ambo panjek ah. Ambo ndak basarawa, batilanjang, sainyo tonton di urang di bawah. Sadangkan ikua ambo kambang di lakang. Nyo tonton di urang, malu ambo dah. Ambo caliak di kaco batilanjang ko, iyo ndak manakah na bantuak awak. Bueklah baju agak duo setel dah, buliah bisuak ambo manjek karambia pakai baju jo sarawa lai. Lai ado pangana baruak sinan? Ndak ado doh kan? Sakadar bacamin sajo. Ah, manfaat camin ndak jaleh. Ya kan? Ah, jadi kaum muslimin, salat kito samparono di bulan puaso. Puaso awak baitu pulo, manyadioan pabukoan di musajik, mambayia zakat fitrah, sato salat Id didengarkan khutbah. Tapi ndak ado parubahan awak ka nan baiak tu sudah tu. Tu samo sajo baruak bacamin. Ha, agiah namo sajolah badan awak sorang-sorang. Kalau mantiko jo awak lai, ha, namonyo ko? Oh, nakal. Ha, ya kan? Macam-macam parangai tu. Ndak ado parubahan. Jadi, kalau dapek baa awak andaknyo, Ustaz? Andaknyo awak samo jo ulek bulanceh. Apak-apak nan barasa dari Agam lai takana ulek bulanceh? A, di ma inggoknyo ko? Di daun jambu paraweh. Nyo biso tu, Pak, sangaik bisonyo. Cuma sajo, kuliknyo nyo agiah dek Allah samo jo daun tu. Jadi, kalau awak mamanjek paraweh, ndak nampaknyo doh, Pak. Tagisia di tangan awak, ndak dapek aka sakiknyo doh, Pak. Kalau lamah darah awak, Pak, bisa terhenti jantuang awak dinyo. Kok indak tambah banyak danyuiknyo. Harus diubek ka rumah sakik. Suatu kali, ya, kecek ulek ko ka Allah, "Ya Allah, kalau co iko ambo taruih, taniayo manusia mamanjek paraweh. Ambo ndak ado baniaik nak malapeh biso ambo ka inyo doh, ya Allah. Cuma inyo nan tak mancaliak, kanainyo di biso ambo. Ya Allah, agiahlah ambo kesempatan untuak bisa maubah diri." Dek nyo ikhlas mamintak ka Allah, Pak. Nyo agiah dek Allah, kalua aia ludahnyo. Di baso namono liua. Liua namo. Rasanya itu bahasa Indonesia, Pak. Air liur. Iya kan? Ha. Aia liua tu babanang-banang, nyo pintal jo tanduaknyo. Dek taruih nyo pintal tiok ari, jadi kapompong. Iya kan? Kuaik, tagok, ulet. Ah, masuak ulek ko ka dalam lai. Bara, kalau kito puaso kan 29 hari, 30 harinyo. Ulek tu dalam kapompong 40 hari, Pak. Kalau awak batuka se jam makannyo, ndak buliah siang, sajak tabik fajar sampai terbenam matahari. Tu buliah lai. Tutuahlah makan sudah tu lai. Malakik tabik lo fajar pagi. Ulek tu ndak, Pak. 40 hari, 40 malam dalam kapompong, ndak ado makan minum. Ka rumah bini barunyo ndak pulang, ka rumah bini lamo ndak pulang. Nyo tahan se syahwatnyo. Ndak ada berhubungan suami istri. Dia puasa 40 hari. Lah kaluanyo dari kapompong tu, Pak. Payah kaluanyo, Pak. Mulai-mulai kalua sunguiknyo lu, kumisnyo. Lamahnyo, Pak. Alah kanai cahayo matoari, baru itu-itu kicik matonyo. Kalualah sakarek kapalonyo, kalua sampai lihia, alah itu-itu katonyo. Kirolah kanai paneh badannyo sado beko, nyo lansuang tabang. Lai ulek bulanceh jo nyo lai. Lah barubah jadi ramo-ramo. Di Minangkabau ko dijandian pantun adaik manganangahan siriah. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak. Banyaknyo 44, maraok ka ruang tangah, enggoknyo ka bungo juo. Indah carano bukan kapalang, talatak di ruang tangah, di lingkuang urang nan rapek, barisi siriah salangkoknyo. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Saribu dayang manggatiah, randah sakiro ka tajawek, tiok di jambo tinggi juo, jan ka ratak batambah mudonyo nan lai. Ha. Jadi pangka pantun tu ramo-ramo. Memang ramo-ramo tu setelah kalua dari kapompong tu, Pak, bisonyo ilang, nyo ndak ulek lai. Sayapnya lembut, ya kan? Baragi-ragi tu. Sarupo kupiah-kupiah kini ko. Rancak dipandang mato. Manga karajonyo lai, kutiko jadi ulek mamantak urang, lah jadi ramo-ramo manganyo lai. Nyo pindah dari bungo ka bungo. Bungo ko kan samo jo awak, Pak. Ado bungo jantan, ado bungo batino. Bungo jantan tumbuah di pandam, di panam. Bungo batino tumbuah di rimbo panjang. Ndak bisa nyo bakunjuang, nyo ndak bisa bajalan. Ah, cintonyo tertahan. Ah, inggoklah ramo-ramo tadi ka bungo jantan. Lakek bibit tu di jarinyo. Jarinyo pakai parakek tu, Pak. Iya kan? Inggok bibit bungo jantan tu di jarinyo, nyo tabang, inggoknyo di bungo batino. Pada saat itu terjadi pembuahan. Terima kasih kupu-kupu, engkau sudah menjadi P3N kami. Selama ini cinta kami tertunda, sekarang sudah bergabung. Terima kasih. Ya kan? Manga karajo ramo-ramo lai, mahubuangan silaturahim jo kasiah sayang. Ah, jan jadi ulek bulanceh jo. Jadilah ramo-ramo. Lah sudah puaso, jan jadi ulek bulanceh jo. Tambah elok parangai andak. Nah, ini bapak-bapak. Kok indak percuma se awak mandanga kaji ko nyo, Pak. Ya toh? Apak-apak nan datang kini ka Masajik Nurul Falah ko, kan lai indak sakadar manonton ustaz sajo. Datangnyo lah awak mancaliak Ustaz Kalera tu, nan biaso kan di YouTube se nampaknyo, ya kan? Akhirnyo datang ka masajik awak, pai je lah awak. Kan lai indak bitu doh. Ya kan? Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, ya kan? Kita semua ini akan selalu ingat. Apa itu? Kita diciptakan oleh Allah, akan kembali kepada Allah. Kita ndak ada yang bergerak mundur, Pak, tapi bergerak maju. Bergerak maju bagaimana? Menuju Allah. Tambah lamo, Pak, tambah lamo, tambah lamo, tambah dakek jo pintu kubua, Pak. Labiah-labiah muko nan lah co taruang bawok ko, ndak lamo ko doh lai. Ya kan? Lah bakarenyuik sadonyo. Ya kan? Ha. Bu, umua ambo lah 71. Ibu-ibu ado ndak suami nan 71 umuanyo? Kalau ado, kok matinyo jan ditangih jo, biasolah lai. Ya kan? Iyolah patuik mati jo urang gaek tu, mano tu. Kok manangih nah awak ndak ka iduiknyo baliak tu. Ndak ka iduik baliak. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, ambo sarano sahari mangaji ka Duri. Itu anak ambo mambana, "Yah, kawan Imit samo jo Diniah Putri sari, nyo panguruih musajik lo sinan, nyo padusi panguruih musajik. Inginnyo maundang ayah ka Duri." Iya kan? Apailah ambo. Sabananyo kan tangguang kalau ciek musajik tu pai jauah, Pak. Iya kan? Ha, sabab tu baliak lo pulang. Latiah awak dinyo. Tapi dek anak kawan ambo pai. Ah, dalam parjalanan tu urang nan manjapuik ambo, Pak, nyo puta pangajian Buya Hamka. Rupo kaset-kaset Buya Hamka di Musajik Al-Azhar Blok M tu, Pak, di YouTube-an urang kini. Iya kan? Tapi suaro baliau sajo, foto baliau. Ndak gambar iduik mangecek sarupo video kami kini kan. Apa kata Buya Hamka? Dunia ini, nyo suaro kan serak-serak lain lo tu. Tak obahnya seperti bayi yang dilahirkan oleh ibunya. Dia tiba di luar dari rahim ibunya, dia bernapas. Bernapas itu dihirup dan dihembuskan. Bayi bernapas pertama itu dihirup dan dihembuskan, itulah ukuran hidup dunia, kata. Hirupan napas selanjutnya sampai dia mati, itulah akhirat. Tapi banyak orang tertipu dengan dunia yang satu hirupan dan satu hembusan napas itu. Mereka cakar-cakaran, mereka fitnah-memfitnah, mereka bermusuh-musuhan. Baralah karuginyo. Itu perumpamaan dunianyo, Pak. Bayi lahia tu mangoknyo sakali, nyo iruik, nyo ambuihan, itu dunianyo. Akhirat, pernapasan selanjutnya. Akan kekal selamanya. Pernapasan selanjutnya berakhir juo mah kalau awak lah mati. Tapi perbandingan nikmat akhirat jo dunia, cuitu kecek Buya Hamka. Nah, sudah tu contoh je lai. 2 bulan nan lalu, ambo diundang dek urang Minang di Jawa Timur. Jadi urang Minang ko di ma se ado, Pak. Kok ado janjang ka bulan, nyo pai lo ngaleh sate, kato. Tu urang Minang. Suko maninggaan kampuang, marantau. Jadi dibaolah ambo bajalan-jalan ka Madura, Pak. Sampai jo nan jadi apo nan ambo kayalkan, Pak. Urang bacurito jambatan Suramadu tu mahubuangan Jawa Timur jo Madura. Pabilo ambo ka sinan, tu tabayang dek ambo. Pensiun karajo 2 juta nyo. Kalau untuak makan cukuik tu, untuak iduik. Tapi untuak gaya iduik ndak, raun ka sinan, raun kamari. Tapi nyo raunan ambo dek Allah, biayanyo urang magiah. Ah, sampai ambo ka jambatan Suramadu tu. Bara panjang jambatan ko, kecek ambo. 6,5 sampai 7 kilo ko, Pak. Ndak ado musajik, ndak ado restoran. Malah urang baranti untuak bafoto, Pak, nyo tangkok di polisi. Jadi, berapapun panjang jembatan, hanya tempat lalu kita menuju negeri yang dituju. Jadi, dunia ini hanya jembatan kita untuk sampai ke akhirat, mencari rida Allah. Maka, jangan sia-siakan umur hidup di dunia ini. Pertama, tegakkan kebenaran. Yang kedua, jangan berselisih paham terlalu dalam, damai kembali. Karena apa? Karena Allah suka orang yang selalu damai. Ya kan? Ado duo urang nan tak diliek dek manusia di akhirat nanti. Pakaro pangkek, pakaro politik bamusuah-musuhan. Apa kata Nabi dalam hal ini? "Sinfani min ummati," ado duo golongan di ari kiamat nanti. "La yanzurullah ilaihima," ndak maliek Allah ka inyo. Iya kan? Indak diacuahan dek Allah inyo. Sia nyo? Qati'ur rahmi, orang yang memutuskan silaturahim. Karano pangkek, karano kadudukan, karano arato, pakaro tanah, pakaro sawah, pakaro bini, putuih silaturahim. Ndak nyo liek dek Allah, ndak nyo acuahan dek Allah. Kalau Allah ndak maliek awak di akhirat nanti, Bapak Ibu, sia tampek awak mangadu? Cobalah, inok manuang kan? Sia tampek mangadu lai? Nabi magiah syafaat tu izin Allah, Pak. Diizinkan dek Allah dulu. Urang ko ndak usah diagiah syafaat. Ah, nyo bamusuah-musuahan je. Ah, pakaro musuahan, pakaro tanah je, pakaro ladang sawit. Ya kan? Ini, Pak. Maka kita ingat-ingat, kalau Allah ndak mamandang awak lai, itu tampek bapijak nan lah taban, tampek bagantuang nan lah putuih. Ka mano kito manggebai lai? Mudah-mudahan bapak-bapak, dengan pertemuan kita seperti ini, tergugah hati kita kembali, yang lupo dapek maingek. Kami jadi ustaz ko sabananyo ndak maajai jamaah doh, Pak. Al-Quran ko mah, apo? "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Sabab sipek awak palupo, Pak. Labiah-labiah nan lalok mandanga kaji tu, tambah ndak takana dek nyo kaji tu. Ya kan? Ini bapak-bapak itu. Ya kan? Dek palupo tu lah awak diingekan. Ya kan? Ado namonyo tabligh akbar, ado namonyo safari dakwah. Ya kan? Semoga bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya, dan termasuk saya yang menyampaikan, kita amalkan judul pengajian yang ditulis di baliho ini. Semoga Allah memberkahi diri kita, memberkahi keluarga kita, memberkahi rumah tangga kita, memberkahi komunitas kita, memberkahi semua anak cucu kita. Kalau ado nan salah, Pak, itu salahnyo dari ambo. Nan bana tu hidayah Allah. Salah ka manusia, ambo minta maaf. Bab itu, ambo disuruah mangaji ko, Pak, kan ambo mangecek sorang se. Samo jo urang mamanjek. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih. Karano di sinan talatak pangka tangkai. Di antaro dahan tangkai jo daun, di sinilah talataknyo buah. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ambo mohon maaf ka jamaah Nurul Falah. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Bapak-bapak, ibu-ibu nan gak takalok-kalok puyuah mandanga kaji, itulah ambo maafkan pulo. Ya kan? Mudah-mudahan kito batamu di sarugo nanti. Amin ya Rahman. Kok ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Kalau ndak datang, tu tando lah mati. Lai bapanggia jo Ustaz Ristawardi, lai kironyo lah mati. Kiro-kiro ma ka dulu awak mati? Ndak tahu kan? Kito nan tahu bara siso isi dompet awak. Tu tahu taruih awak mah. Ya kan? Tapi bara siso umua awak, ndak tahu. Misalnyo awak nan hadir kini ko, Pak, ado nan mati salah sorang bisuak. Deh, si anu nan mandanga kaji malam, ya kan? Mati je. Namonyo, tu nan basanda di dindiang tu je. Bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi bisa sajo awak mati. Jan ndak basanda tu lah, Bu, ndak, Pak. Jan takuik doh. Ndak nak basanda, kalau tibo ajal awak mati. Kan iyo lai bagian maaf ambo. Salah ka Allah ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.